more 4 gunas. 那么比那量还要高，再高的都是13品质。Lord They have no other Vishnu Tattva, only Sri Krishna. 比任何的维生还要高的，再高出4个品质的就是Leela Ma. 一个，它比所有的这些要多出4个品质是第一个Leela Madhuri，它是高的甜美。Sringaras Atulya Prem Dara Shobha Visishta. And Venu Madhuri. 第二个Venu Madhuri，第一个的是Leela Madhuri。Gun Madhuri, Leela Madhuri, Roop Madhuri. 质的甜美。然后呢，Venu Madhuri鼻子迪士尼这种甜美。In this way, Sri Krishna has 64 qualities. 实际上是完整的64项品质。它比和其他的半神人和甚至是两秒为什么要多出4项品质。而普通的我们个体灵魂的话是50项品质，但是量非常少，非常。Ananta Gun Radhikar 25 Pradhan Jai Gunair Pasare Krishna Bhagavan. 为什么在告这里多出4项呢？就是。Radharani had 24 qualities, 25 qualities, more. So Krishna always controlled by Radharani. Madhura, Naveen Vyas, Chanchal Netra, उज्जवल हास्य युक्त सुंदर सौभाग्य रेखा युक्त सुगंधी कृष्ण उन्मादिनी संगीत प्रसुरज्ञा रमणीय वाग विशिष्टा नर्म गुणे पंडिता विनीता करुणा पूर्णा चतुरा पाटवान्विता लज्जाशीला सुमर्यादा धैर्ययुक्ता गांभीर्यमयी सुविलासयुक्ता परमोत्कर्षी महाभावमयी गोकुल प्रेम की बसती आश्रय जगत श्रेणी उद्दीप्त सूर्यसु युक्ता गुरुलोके अर्पित गुरु स्नेहवती सखियों के प्रणय बस युक्ता केशव को अधीनकारी ये राधा रानी है 25 more qualities. नायक नायिका दुई रसेर आलम्बन সেই দুই শ্রেষ্ঠ রাধা ব্রজেন্দ্র নন্দ এই মতো দাসে দাস সখে সখাগণ জয়ছে রস হয় শোনো তার লক্ষণ এই রস আস্বাদ নাই অভক্তির গণে কৃষ্ণ ভক্তগণ করে রস আস্বাদনে সংক্ষেপে কইল এই প্রয়োজন বিবরণ পঞ্চম পুরুষার্থ এই কৃষ্ণ প্রেম devotee they can understand Sri Krishna's all good quality and Radharani's quality. No other person. All devotees they have prem moved by the prem too much love and affection. In this way they are testing this mood, this rasa. Other persons they can't understand. Chaitanya Mahaprabhu told, before I spoke to Rupa Goswami in prayer,
之前我把这种知识交给Rupa Goswami 在 Prayagraj 地 So 方。 you can manifest all Bhakti Shastra. 所以你可以去呈现这所有的经典，放在这 And 些身上。 Lupta Tirtha, so many holy place already 让他去发现 disappear, 因为这些圣地都已经 again described. 让他再次描述出来。 Vrindavane Krishna Seva Vaishnavayachar Bhakti Smriti Shastri Kare Karaho Prachar. In Vrindavan Dham, serving to Sri Krishna, 是 Krishna following Vaishnava rule regulation, 追随这个 Vaishnava 的规矩， and Bhakti Shastra manifest and 呈 preaching. 现所有的这些经典，并且以这些经典 Yukta Vairagya Sthiti Sab Sikhailo Sushka Vairagya Gyan Sab Nise Dilo. Yukta Vairagya. No need Sushka Vairagya. How is Yukta Vairagya? Adhishta Sarvabhutana Maitra Karuna Yevacha. In Srimad Bhagavad Gita spoke. Sri Krishna spoke 在梵歌之中讲到是 of Krishna， this star. 是 Krishna 说到 Adista， No jealousy, not quarreling, not fighting 没有任何人是 with 批 devotee. 评之心和奉献者， Friendship mood, 友好的心绪， karun, 非常人 mercy, very kindness. Mamata rahi, 只有慢慢的养育，慢慢的情感， no attachment. 对物质事物没有任何依附， Ahankar sunna no falsi. 没有假我骄傲， Happiness, unhappiness, everything same. 快乐不快乐都一样， Forgiveness, 分别，宽容原谅， find everything happy, satisfied. 无论现有的有什么都会操 Control mind and senses. 控制感官心意，言语 Peace mood. 稳定的心意， And Bhakta Yogi, following bhakti. 做这个放爱为家， So they are like me. This type of devotee is 这 like 样的 me. 人的话会喜欢我。这是 I 第7 want 章里 them. 面就对真理的知识里面讲到，哪些类型的人 Jasmat no udvijate loko. 接受立场， Not giving trouble to others. 不会给别人制造麻烦， Not disturb to other 不 person. 会骚扰别人， And never disturbing in mind. 心里不会骚扰， Not so much happiness, no anger, 没有 No 愤怒，没 fear. 有快乐，就是 No 没有 trouble. 激动，没有愤怒，也没有这种畏惧。 This person's devotees, they are like me. 这样的奉献者也喜欢我， So Mahaprabhu told, who is my devotees? 所以马哈讲的谁是我的奉献者？ Or anyone give him something in this way, waiting for them. Don't think. 因为每个人都给我有一些 Always pure. 东西，所以我要想给他们，不是这样的， Udasin detachment, 要总是保持距离， no painful life. 没有痛苦的生活， No need big work. 不需要 They are my, like me. 这样的人也喜欢我。 In this way, Shatru, Mitra, Man, Apamana, everywhere, same mood. Shitoshna, Sukh, Dukkha, 没有 Samabhuta, 分别心，宽容对待一切， winter, fire, 不受四季的影响， happiness, unhappiness, everywhere, same mood. 冬季、夏季、炎热、寒冷，不受这些影响。
总是保持稳定心意。 Not so much attachment everywhere. 所以所有的 Ninda stuti. Somebody else, 一些人 somebody give me over so much. 对我赞扬，一些批评我，一些人对我赞扬， Silent mode. 要沉默， Always be happy. 总是快乐。 Clear no house. 没有家庭，没有房 Fixed 子， mode, bhakti man. 没有房子， We are like 你的 this. 心意就是这么这样的人。 I like this type of 我喜 devotees. 欢这四种具有这些品质的奉献者。 Chirani kim pathina santi desanti vishta. slogan board says no translator, So all no slogans how should do? How should do? But you should explain by your words, by your sentence, explain what this words meaning. You just speaking and finish. So this meaning, so I am speaking this meaning. No, Bhakti Rasa Sindhu Bindu and every word explain. How to explain? Like Udipana. What's meaning Udipana? And this is meaning not Vibhava? what What the is Rasana is saying. Anuraga? You are not speaking this. Now how can we understand your Another Harikatha? book can read Bhakti Rasana Sindhu at that time. But in books already spoke this We are not word. speaking here. Only speaking code words. Now why you teaching? You no need teaching. For us no need. Because don't know. Why not reading Bhakti Rasana Sindhu? Why Because not no reading Ujjali Muni? We cannot understand Agree. in this way we need a teacher. If we understand we no need a teacher. So when you are reading this book, then understand. Here writing something. Impossible understand. Mahaprabhu spoke all these four words. This person. Again, not speaking again, completely so many things. Chirani kim pathina santi di santi bhiksha. Mahaprabhu speaking to Sanatana Goswami. Mahaprabhu told us O Sanatana, Oh Sanatan. you cannot find cloth on the road, on the way. 你可以在路上发现任何衣物吗？ Going here, there, not giving some donations, bhikha, begging, bhiksha, not giving anyone, everyone. 你在路上没有人给你做任何的乞讨吗？就如果你乞讨了，任何人都会给一些你东西，都会给你这些东西。 Everywhere have so many trees, fruit trees. Naivangripa paraprito, 在这些果树， trees not given fruit. 那这些果树的话，这些大树不会给你果实荣耀吗？ How can drink water? 所以那怎么喝水呢？河流的安眠可以喝水，树下可以 Water everywhere. 树上的果实。 In river have water. 就是教导是那个不算有什么艰苦的生活。 Where we live, 生活，在 anywhere. 哪里都可以，以天为 Really, so many caves, so many 有 places. 的山洞，很多的树，很多的地方都可以居住，住在任何地方。 Why going to Vishay people? 所以不需要去到那些感官享受者那里。 Why going to sense enjoyer Vishay people? 为什么要去到这些感官享受者那里？ Or begging there, give me something, 来 help 到 me, 那里 help 祈祷 me.，并且哀求到要帮助我，帮助 They are poor persons. Sense enjoyer 他们是感官享受者，所以充满是非的心意， only enjoy mood. 就是享受的心绪， They are not giving. Don't go anywhere. 他们不会给予，所以不需要去到这些地方。 In this way, Chaitanya Mahaprabhu teach to Sanatana Goswami. Sanatana 因此才带我们到达萨那坦国萨米萨那坦， renounced life is better. 世界的生活比较好， Live very simple life. 过得非常简单。
तभी सनातन सब सिद्धांत पूछिला, भागवत गुण सिद्धांत प्रभु सकल कहिला। सनातन गोस्वामी asked to सनातन गोस्वामी बोला महाप्रभु महाप्रभु तो भागवत सिद्धांत भागवत हरिवंशी कहियाचे गोलोक के नित्य स्थिति, इंद्रासी करिल जबे श्री कृष्ण स्तुति। In Harivansha Purana spoke Golok Dham. Devraj Indra prayed to Shri Krishna. Mausal Lila, Krishna Antardhan, Kesha Avatar, Viruddha Khan, Maheshwara, everything Chaitanya Mahaprabhu spoke to Sanatana Goswami. Sanatana Goswami prayed to Mahaprabhu. निज जाति नीच सेवी मुई सुपामर, सिद्धांत सिखाइला जेई ब्रह्मार अगोचर। I am very ordinary persons, serving ordinary persons. You teach me all theories. तुम्हें जे कहिला सिद्धांतामृत सिंधु, मोर मन छुईते नारे यहाँ एक बिंदु। You spoke all theories like ocean. I can't understand, cannot touch one drop. मुई जे सिखाई तोरे गुरु का सकल, এই তোমার বর হইতে হবে মোর বর। So you teach me. In this way, give me inspiration in my heart. Everything come in my heart. তবে মহাপ্রভু তার শিরে ধরি করে